Сполучені Штати Америки пропонують Європі конфіскувати заморожені активи Російської Федерації. Проте є нюанси, тому що хочуть, аби гроші перевели на спеціальний рахунок із поверненням їх лише після укладання мирної угоди з Україною. Це е, така собі маніпуляція Трампа, аби ми погодилися заморозити війну на тому етапі, на якому вона є зараз, чи як. Ну, они все там в Америке уже давно понимают, что эти 300 миллиардов евро это личные деньги семьи Путина. Дорогие друзья, если ну, понимать, да, они лежали там на процентах, что семья Путина, будущее его сыновей, дочерей, там, внуков, все должно быть обеспечено И вообще всей этой семьи. И вот сейчас идет удар лично по, значит, по семье Путина. Вот сейчас были санкции против значит, двух нефтегов компании, да, то есть их блоканули,